En ouvrant la 4e porte aux paroles, nous cherchons toujours des langages différents pour transformer la proie en chasseur, pour rencontrer peut-être le soi et l'au-dehors de soi, comme des chasseurs devenus la proie de nous-mêmes, comme des proies chassées de la pensée et des idées. Tout un seul jeu ambitieux de la vie, sans déclin. Au-delà de nos représentations, avec les paroles, nous inversons les idées avec les pensées. Nous transformons les idées pour chasser les pensées, où la pensée chasse l'idée de la proie, où le chasseur souvent est lui-même la proie de la pensée. Mais si nous parlions avec les yeux, pas pleinement, mais moindrement, nous ne vivrions nullement ultimes et sans propos. En ouvrant la 5e porte aux paroles, nous cherchons toujours d'aller au-delà, peut-être pour dire que le monde est seulement un sortilège, peut-être pour ne pas mourir où l'on est né, comme des fugitifs dans les heures intelligibles, comme des oracles d'un souvenir perdu. Tout un jeu ambitieux de la vie qui descend dans notre souffle pour manger des paroles esselées. Nous éloignons le centre perdu pour ouvrir des tombes et bénir l'argent, où la matrice de la semence s'efface à l'innocence, où le sillon de la défaite. Supprimons nous-mêmes avec des béquilles de paroles, avec de l'or et du sang. En allant au-delà, il s'agit d'avoir une nouvelle peau à l'humaine sensation. Il s'agit d'héberger sciemment une terre tolérée, comme des enfants attentifs et sans le destin d'un ami Pinocchio, pour savoir et trouver l'histoire consciente, comme un corps qui reconnaît les vrillettes restées clandestines. Tout pour retourner au début, non seulement de nos corps, mais du savoir de notre sensation. En allant au-delà, nous trouverons un thermomètre dans les cailloux pour retourner à nouveau à une envie protégée, où nos paroles ne supporteront pas la capitulation, où les vers ne seront pas de coffre-fort de roses. Nous pourrons ainsi à nouveau rêver le patrimoine de nos pères. En ouvrant la 6e porte aux paroles, nous entrons dans le sifflement de l'âme. Il siffle, ça y est. Pour attendre la tonalité avec la langue multiforme, pour repenser le rythme, à donner au sens avec des nœuds encore intacts, pour arriver à notre fort intérieur avec un dévouement alterne, pour confier des expériences sur mesure. Parfois, se perdent les énigmes gardées dans l'ombre, se heurtent les exubérances sensibles derrière nous, s'éteignent les soupirs creusés dans nos cœurs, mais nous restons toujours à l'affût pour ne pas nous perdre et pour nous retrouver aux confins de nous-mêmes. En allant au-delà avec nos représentations, nous entrons dans le miroir de l'attente pour séparer les secrets dans le brouillard avec un fil de plomb pour précipiter dans le point extrême avec des parfums étrangers pour remuer les fleurs cachées, avec des signes estompés pour cacher les jours faussés. Parfois, on adoucit les ombres sur les doigts unis et nous écrivons des racines perdues au bord des terrains. Nous endormons les confidences à la persistance de notre absence, mais nous cachons notre sensibilité en perdant les apparences et nous prenons congé de ce qui reste intact. Et voilà!